Governu iha responsabilidade tomak buka tuir restu mortais saudozu sira ne'ebé to'o oras ne'e seidauk hetan. Kestaun ne'e hato'o husi Diretór Ezekutivu CNC, Hugo Maria Fernandes, ba jornalista iha salaun CNC Domingu ne'e hateten, maski Timor-Leste selebra tinan 50 proklamasaun unilaterál independénsia Timor-Leste, maibé to'o oras ne'e, saudozu Nicolau Lobato no saudozu seluk tan seidauk hetan nia ruin. Ida-ne'e responsabilidade husi governu hodi buka tuir, nune'e haloot ho dignu. Nia responsabilidade, la'ós de'it governu, Estadu nia responsabilidade atu buka tuir ema sira ne'ebé mak lakohi. Ne'e hakarak ka lakohi, iha kontestu direitus umanus, lei internasionál ne'e hatete katak ema ne'ebé mak lakon dura. Diretór dehan 7 Dezembru loron ne'ebé importante hodi ezije ba ukun-na'in sira hodi buka tuir restu mortais saudozu sira ne'ebé to'o oras ne'e seidauk hetan. Nune'e mós eis-prizioneira polítika Josefa Adão da Silva husu governu no Estadu buka tuir saudozu sira-nia ruin ne'ebé oras ne'e seidauk hetan, nune'e família bele haloot ho dignu. Nia mós husu governu no Estadu atu esforsu maka'as, nune'e bele buka tuir saudozu sira-nia ruin ne'ebé to'o oras ne'e seidauk hetan, nune'e família hamutuk ho Estadu bele haloot ho di'ak tuir kultura Timor-Leste nian. Merenciana Pinto, STL News.